Tapi nanti aku 2, 3. buatin slime. Nih guys, Part 2-nya ya. Pegel aku sumpah. Ada Maisha. Halo Maisha. Maisha nggak mau ikutan? Maisha takut kamera ya? aku kayak udah mau jadi. Aku tukeran soalnya ituan punya aku kok kayak jelek. Jadi punyanya Sipa dibikinin dulu sama Delisa. Ini mereka bikin sendiri claynya dari Maisha. Makasih Maisha. Makasih. Ya. Yang kamu buang ya. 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 Tapi kalau dibuang aku kasih bungkelan lagi ya. Ya. Iya, gemoy soalnya. Aku suka clay banget ini. Ukuran kecil banget ini. Nah, ini cara buat slime yang dari clay buat kalian yang mau cobain ya di rumah biar kalian nggak perlu beli activator gitu. Apa-apa. Itu Nggak perlu beli slime kit. ya slime kit gitu kayak waktu itu. Kan waktu itu kan Sipa udah pernah ya buat slime kit dari activator, tapi nggak perlu. Ini yang versi buat kalian yang malas, mager dan harus beli itunya dulu. Ini bisa kalian tuh beli clay yang biasa pakai isinya 20 di Shopee, harganya cuma 5.000 ya. Langsung aja kalian beli. Kalau 20 itu berarti dapatnya 4 ya. 4 kotak ya. Isinya 12 warna guys. Iya, isinya 12 warna. Ada warna hitam, krem, pink muda, sama pink tua, sama merah, hijau, kuning, coklat, Sama ungu. sama biru, sama merah, sama ungu, Sama hitam. Sama-sama. sama-sama. Nah, kalau kalian belum jadi teksturnya kayak si Sipa yang tadi aku buatin itu, nah kalian kasih aja air terus karena itu kebanyakan sabun. Kalau dia tuh agak keras dan nggak menempel, Bau bir.